Kardom, arda birta along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Puta Karbi Baptist Association Mission Centre Hamren along kaiketa kathe angbor pen kedo longji aphan pura MP Horen Sing Bey kerap pen Phaikuni niphai 19 arni street light kesompon abirta nangle. Hamren rongsopi arlo pusitame Mission Centre along rihing ame kedorphlup kalidet ajok tongsekot pen Mission Compound ajo kapathe angverji aphan street light kesompon. Bangso kadokave along long 12 an somponji pusi sai keklem atum pen pachini. Lapuson MP Horen Sing Bey pen Mission Centre kapathe ang aphan akerap kapajir aputhak PKBA amaiphu Rajeswar Bey pen kachoro lamthe pajir. Tarik 19 November 2020, Mission Centre anglong along pini solar street light keji aphansi netum dak chingrumlo lapen laso solar light ke lake ilitum a-MP sahab Mister Honorable Horen Sing Bey pensi netum longlo. Lapen dak 12 a-solar light pini ke pangchengpo. Lapen mo next ilitum chingrumlo te Mission Centre ke thengdangsi nangtum dolongpo, ning samjin pen, temen klarchen pensi dolongpo. A-MP sahab aphan choropik hangjanglo, alangli joike pen lapen anam ene pin pen laso solar dak Mission Centre an nangkapeledun apot ansose alangphan chorolo lapen alangli kai ansose padingthunang. Kardom. Dhansiri Cluster Level Federation atum Phaikuni niphai 19 arni methang asai hem pen kachiterek nang abirta Dhansiri apherangke pen birta nangpale. Kedamtang Phaikuni niphai 12 arni Dhansiri Cluster Level Federation asai hem along pen non akimi Dhansiri VDC Chairman pen Dhansiri Cluster Level Federation mate CLF atum aphan kapachiterek toi. Dhansiri Cluster Level Federation atum ningkan 7 soselo labangso asai hem along sai klemponbom. Setame alanglitum aphan kapachiterek toi ajok Dhansiri CLF atum pen kedamtang arni laso aputhak pherangke amei ta padoponlo. Setame nonjong Dhansiri MAC mate EM Prodip Diphusa pen setame alanglitum aphan pachiterek toi. Laso ajok methang asai hem pen along kaprek chiterek nanglo pusi birta ripdunlong. Federation এই BDC ভৱন এৰি দিয়া হৈছে আৰু এই BDC ভৱন ভৱিষ্যতেতো BDC ভৱন হৈ থাকিব লাগে। যেতিয়ালৈকে আমাৰ অফিচ হয়, BDC ভৱন অফিচ হয়, তেতিয়ালৈকে BDC চেয়াৰমেনে ইয়াত আমি পাব লাগে। আৰু গাঁৱত যিমানখিনি প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা ইনকমপ্লিট আছে, কমপ্লিট হ'ব লাগে। আৰু আমাৰ মহিলাসকলে সৌদিনাখনে form fill up কৰিছে, যোনটো 100 টকা, 100 টকা দি পেলাই প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনাৰ কাৰণে যিমানখিনি আমাৰ সদস্যসকলে form fill up কৰিছে, সেইসকলে সকলোৱে পাব লাগিব। এইটো মোৰ দাবী। আজি মই এই BDC ভৱনখন এৰি দিয়া হ'ল, ধনশিৰি CLF হৈ পেলাই মই আজি মিডিয়াৰ যোগেদি জনাই দিয়া হ'ল। Non malomso apor aphan birta mongtonponsinang. Komantu neke nanglitum ahem ta komatne abangphu abangphi sodetlo pulotangte ajo phirlo dawai daru kiri kasiksak dokok titi ma? Non penke nanglitum thangta matha nangnelo. Alon Medical Store, ladak nanglitum longji 24/7 mate ajo anerlo sitame dawai longpon-ikpo. Lasi humri-iktha Diphu Medical College athengno Karbi Anglong along kechengsi 24/7 Medical Store. Alon Medical Store, visit the store now. Any occasion le nanglitum vang sitame ladak ajat a hairstyle nanglitum keklemji, ning hangling ta longponji. Kadokave ta Klar A Beauty Parlour along vang pen nanglitum ning kehang aling a hairstyle sitame longponji. Program ahut nane, birthday ahut nane biya ahut a hairstyle. Klar A Beauty Unisex Salon, the beauty that give you style. Available services are like health spa, threading, manicure, pedicure, facial, etc. All type of makeup and spa. For more info, visit near Central Bank ATM, near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road, Karbi Anglong, Diphu. Pini mo aphi puthot birta along vangthulo. Arnivang hormu hortar anam keso sining longle phokai asonlo. Laso ajok keduk kelak arat atum penang an kesung katura chechak nanglo. Non het jong Usuka asong atum ning kipung chepaklangsi Diphu rongsopi along Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal lapen Food and Civil Supply Minister Phani Bhushan Chaudhary amephi kekaipon pado. Usuka tiripi amei amaiphu Bibison Teron, Kanchanbang Jintu Hazarika pen chenglok penang an Usuka asong klembang atum Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal lapen Food and Civil Supplies Minister Phani Bhushan Chaudhary amephi kekai along chetodun. Pherangke athengno Usuka tiripi amei amaiphu Bibison Teron pen kaningjepon atengke parivartan mate kachelarvangji pura rat athengno lamchak chipisi BJP atum sorkar charilo. Sorkar charidet aphi rat ahutur asonsi klemronglo. Arnivang si kenangsot ahormu anam nangkeso sining longle phokai asonlo. Laso ajok keboidet arat atum sungkrunglo pusi alangli ningje. পৰিৱৰ্তনৰ শ্লোগান দি এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰে তেওঁলোকে ক্ষমতা দখল কৰিছে। ক্ষমতা দখল কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ যিটো কাম কাজসমূহ ইতিমধ্যে সমগ্ৰ অসমবাসী ৰাইজে ইতিমধ্যে দেখিবলৈ পাইছে। তেওঁলোকে বিশেষকৈ আকাশলংঘী এইটো মূল্যবৃদ্ধি, যিটো অত্যাৱশ্যকীয় মূল্যবৃদ্ধি আজি দেখিবলৈ পাইছে। গতিকে আমি তাৰ প্ৰতিবাদত আজি ডিফু চহৰত আজি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আৰু সৰ্বানন্দ সোণোৱাল আৰু খাদ্য আৰু অসামৰিক যোগান মন্ত্ৰী ফণীভূষণ চৌধুৰী তেওঁলোকৰ প্ৰতিভূমিকা দাহ কৰিছোঁ। যদি অনাগত দিনবোৰত তেওঁলোকে এই মূল্যবৃদ্ধি ৰোধ কৰাৰ তেওঁলোকে কোনো ব্যৱস্থা নলয়, তেন্তে আমি আগন্তুক দিনবোৰত আমি অধিকেৰে জংগী আন্দোলন গঢ়ি তুলিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। Adap birta abangke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.